Kajing yai sengap kuman ke Sarkar India ban ai jing menjur ban penteri kam ya ke inner permit ban kajing penslam ke Sarkar Jilla ban penteri kam ya ke Meghalaya Residents Security and Safety Act MRSSA arjar khan rio kala penlong ya ke Khasi Students Union ban khanra napang ya ki bar Jilla ban ki menderi ki bawan rung sahu klam kot klam slah ka rio tarik unai tung arja arpusau nalor kajing khanra ka KSU kala penyang da ka kherdop ban talasi ha khatar mer bernihat hakani kajing mi kansan ka seng lawan ban mi ki bor penyat district Boy District banyak ran halor kini ke jingkhanra nakaliang usamla Donald V Thabau General Secretary ke KSU Central Executive Committee ulaang baka seng ke penram jur ya ke Sarkar India bat ke Sarkar Jilla nomor ke jing bam penteri kam yakini ki artli ki man lai hi na pos por baka seng ga juai pen mau ya Sarkar by day bak inline permit by day implement daga central government but kumjuru ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act 2016 kabala penterikam ka ka anyong Sarkar Jilla dan usam arajar kan rio ndrei hapdeng kataru nilai iba kaladan gani kaya jing inaugurate ane jing plipat ba ane ko umling entry gen ka ban check kawai na manang kawai ka banta jo ka MRSSA ka ka entry exit point na lot district task force te kene ka entry exit point bang in salik jurep shiben kalong da kamdan jing terikam kamdan ni ero tini iba ya kani ka an MRSSA ru ya muslia biang kumno kadang day tangka principal act kampat penteri kam hendrai penman obsolete kila persang amen biang di hotokopor governor ula asen di menta pada governor impre hak spok MHC di hadin nangka kasapeng apok MHC te MHC kalapan phai bin for government of Meghalaya beli pun penteri kam kan begidang upgrade amendment penteri kam saya kini principal act mengila mentala sini matang mentandru mengila songru nak mahandru phungut ngilai awan bat ibri dan giba patak epek rukin dan bisuan begitu dan giba dan gini ki trading license ki work permit gadi kawai nomor kadi ka Interstate Migrant Workmen Act 2011 amendment 2011 lapan terekam 2011 por bedang long CM Dr. Mukul Sangma saya kacur kim ju implement nomor dengan ini kenra kini construction site ngilap di laborers kita bekik tang adhar ke epek berkata labor license ndri kim dan ya work permit is very important namar kini ang gi badi bade bi labor hadu menta kim dan gejing te kandon ni gi laban song slong ha kon ko por ndri ka work permit pada you have been renew every 179 days this is pa anyo kondai singi gi have been renew ko tinam yo la ban apply epek ban ka vote sini ko kan ya da bhai ka kan ka wei ka la jing da lam ta je beri re pa ke jingi ngi ko jela ini ka government ni ka work permit ru AM Company Kam MRSSA ru AM Company Kam ek ILP ru examine de kan bandat examine ke central government de gam je bre khasi kala do jai kala reply tengin ban si kani ke digasin ke bala ke ba ka issue kala yang punyang kherdop hangi ban check ye ki menderi minta geragi ki kinangdan ke keren ke district administration ndrei nakaleng kaseng kam subut ni sapon bana su ki ki namar ba ngimla musus nap kani ke digasin ke bala min penyang ni mindang ye penyang ni ka force for menyemlak sa ban supet lagi mender girong sup kulit ka bamon kar Bangladesh sakam ho kulit aduh nderungut apo rilbong inong luti kiwan na asam sakam apo riboy kalau wat de ka song sngai ke jong iru kam long kala bu ha jingma kan tu block su beli urung la dua ni nomor ngidan gini entry exit point ngidan ka ILP ngasang lala ai mante la kam blocks mangitip hibu blocks umdir bagi manufacture gisna hang ni po Jilla Meghalaya ki wara la ba kala ban wan rup na kawai gari ru begini gilong gi jingma ki ba ni gum gaje bring ha perkhat kada ti isu ka along kompel kamasi ba hapsin begini gi tek sinjam sapen bana susu ki wi ki rukom methi min sapen tip kam siben menta pingidang ya terikam suahang ni nyepet memang mengalong ti men basan pon rupungun ilayo pai tang hapo ki arkang tang ilayo hadu kata Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Kakot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.